Stækinu mig, þetta er Markus. Já, Gabriel. Nú, hvað meina Markus? Hvað gerðast í Manchester? Komin. Já, hvað segir þér? Hún með nefið von í öllu sem ég geri. Hún andan tón í hálsmálaðum mér alla dag. Til þessi helvítis tussa getur verið. Hægt að búa í þessar rottuholi hér. Komdu! Ertu bara komin og talaðu við mig! Það var bara svona fucking gredda eitt kvöld og ég gerði ekkert annað en að putta þessa gjöldi. Á, þá voru hann alltaf allt í lagi.